Pini nelitum Akashvani Diphu ahin pen Rongker karkli aputhak chihut chiput ponji aphan banghini kechopha pon do, lake alanglitum Kurusar Longki Ingleng, Rongmirdan Diphu, lapen adunthu Kurusar Longki Phangcho, Rongmirdan, alangli ke Rongphar arong pen. Nelitum kachopha pon ateng pen studio microphone along nang-ingni tanglo. Lasi Kurusar nanglitum aphan nelitum ahin pen suri suri akardom nangpajir-iklo. Kardom. Kardom. Kurusar, tangte ilitum penang atum ke Rongker karkli aputhak kachinine lapuson ta dopiklang. Lasi ilitum kechengsi chethan nam sinang, Rongker karkli pulote kopi asai angdeng akenangsot nangli rat aphan than pon-ikji ma? Rongker karkli pulo tangte, ningkan isi nangchingthurlo pulo tangte Rongker karkli dodo. Ili so Karbi atum ke. Lasi la Rongker karkli puke arongker ason ason do-o. Kalang. Karbi atum ke. Ladak pudam pulo tangte Rongker son throk ahisap an dokok tahai. Lasi neli than ponji la aphrangsi arongker pu abang ke lake Havar Rongker, lake ritlo jailo kedo haladak kopi athan alongsi haladak rit ke-en te langroi pusita kopi alangroi. Lake akaprek athan aphan pon un-e. Lake haladak laso inglong, anglong, kopi anglong alongsi ilitum rit ke-en ma, lapente langroi kopisi hadak kepalanghe dam ma, halatum aphan ansi adan adi ba athok ajir pichotji. Pente akaprek ponji pu tangte haladak arlok doji, hala chekama murti pu lason doji, pente akaprek aphan ke akli pon-e, thok pon un-e, adan adi pidun un-e. Lake Havar Rongker. Havar Rongker pu abang lo. Ako adunthu dothulang la Than Rongker. Than Rongker pu abang ke lake arong arong tinta ilitum nonta ilitum theklong bomlo. Lake arong tinta ningkan isek pen lo tangte charklilo, lake Chirung, Cherek, Rongsi, Rubisi, Kadokave, Mekar, Donsuri, Donpharo, Hime, Jangre, an sita lake tangka kepangri kepangdon rong asar rup asar atumsi bang pangri pangdonpo. Hime Jangre pote lake do-an ta chok. Oi. Sita hala adon kangthim, aphai kangthim, hemtun hemthe pulote lake pangri kepangdon ateng si lake sangprot sang-e, sangtum, vo pi jon ba alu pusita vo jon lason chirungpo, lasi la Than Rongker ahut ke Rongkerpo. Mane Chirung Cherek pusita. Chirung Cherek. Than Rongker ahut pulo tangte. Haladak kepatam hita Chirung kedo-an, Cherek kedo-an, tangka kelong an, maha kelong an, sangprot kelong an, sang-e kelong an. Si yo, arvi Donsuri kedo, ar-e Donpharo kedo. Lake la ne rong aphan, ne rup aphan. Havar me nangji, hapat me nangji, rong me nangji, rup me nangji. Choklem me nangji, chodam me nangji, choki me nangji, chokam me nangji. Lasonsi halake la kechirung kedo-an aphansi patam ponpo. Kalang, lake, kalang. Than Rongker. Lapen te isi Chongkong Rongker pu dothulang. Chongkong Rongker pu abang ke mo pen ason thakthak than as lo helata. Than lo Hemphu Kadokave pen cheng ponpo, longle ahi-i ponpo, langhe rong anglong ponji, pen sonpi sonbon, nibot karon, lahai hui pon-et pulo tangte lake hala abang ke Chongkong Rongker. Rongker. Chongkong Rongker pu abang ke aroi ajeng. Ilitum kepalanghe alangroi pusita hala langroi arkli dut pulo tangte. Oi. La amen kechok, amun kechok, karkli phiju mesen pute ladak jongsi horong tontut pulo tangte lake laso alangroi ke laso arni pu abang ke ladak ke pinso arloso atum ta halabangso ahut ke kachepo asonsi cheman jadi. Ladak kachepo ason lake aso angjir chipurek thelo. Amek mek serek tektak lasonsi ilitum. Oh, prang chenchan lo. Prang chenchanpo lapulo. Oh. Lasi labangso ako kechepame thudangji pulo tangte halaso akurusar abang laso abongkrok arnam ako chipu thupo ansi ako laso kai ateng, kai amang nangchedo thupo. Mepik alam lo akehai. Tangte puthot akehai aphansi neli arju thupo. Tangte ilitum non kaprek kaprek mate ilitum Karbi Anglong di Arkoi tarik 5 arnisi itum karkli dundun. Tangte laso arni karkli ke la kopi a-Rongker abangsi karkli dun ke-onglo, nangli ahin pen thanji ma? To, chethan-ik nang, pini dak nanglitum nangkepha ning arong-olo. Lasi labangso aphuthak ke lalo, January, la January mate Arkoi 5 arni a-Rongker abangsi nangli nangkarju-iklo ke di. Si Rongker ke ason do ke do-o. Do-o lo lapente arong ta do-o lo. Arong tin ta husur abangke charkli rep lo. Rongker pu abangke. Lasi hek abangphu bangphi atum abangke laso aron kachinine ta do tahai lang, ba Kalang. chini atum ta do-o tahai lo. Lasi laso karkli ahut abangke arong pen arong. Jongsi dak ke sar avelang, lar avelang, ba rong asar chihokdet sitame hala sar chochelang. Tangte halaso arong abangke la Than Rongker. Lasonsi dochot. Kalang. Lapente jongsi sar chotanglo, lar chotanglo, rong kangthim, rup kangthim lo pulo tangte, la abangke Pirda Rongker pudamdetpo. Mane Pirda Rongker pu abangke lahelo, Pirda Rongker karkli nangji aron abangke kechengsi ke Hemphu ponpo, Hemphu Mukrang Rasinja, lahai anta ponpo, laso pensi Than Thili do-an ponpo. Lapen aparata Arnam pharo ponpo. Arnam pharo ponlo pulo tangte lake, Arnam pharo ani pharo lahai, Arnam jongsi do-erlo, ason chokplanglo pulo tangte laso Rongker abangke lake Pirda Rongker pusi neli ahin pen abangke chinidun, bang kurusar sar atum nangkethan ateng ke. Kalang, kalang. Athema neli ta hala bang kurusar atum nangkethan nangkemum hedi, so ateng ansi neli ta chinidun thekchot apotsi hedi. Lason helo ke sar atum nangthan ke, lasi mo hejong pu neli prang korte lo jalo alangli Ingleng sangho sita son si than-iklo alangli Havar Rongker, pente Chongkong Rongker, lahai alam ta than-iklo mati. Tangte mohet pen itum chethan pabeng jong, itum kethom a-Rongker. Keklem nangji angdeng ahoi ilitum chethan thu-etlo. Tangte throk do apot hala kethom ama ko nangli rat aphan nangli thanpon thu-i ma. Kethom angbong abangke Chongkong Rongker det pulo tangte, ako puthot There Jangmi achiklo jongsi nanglepo pulo tangte pine Singjam Singjum, Longlokna lapente isi pulote bang konamana aso along pangbardam pulote halatum ke kali arnam kopine pu ason thakthak ilitum ta la Singjam avur akrem aphan pulo ta lake ajo a-Rongker si ilitum Ajo a-Rongker. ker. Kalang. Lata chirung chirek dopo lapen ke laso a-Rongker pu abangke chirung chirek et pini jongsi Rongker pu pulo tangte lake khap pakloji, sobai pakloji adontin. Adontin. Adontin sobai paklopo, ingsu chingnan ahem ahum tin ta lake sekpo. Mane sekpo. Halaso akeso api avur akrem, hi-i daini, kalang, dak hem arlo chepachongna, arbung arphe pajoina, konane chingtonna labangso kiplungji aphansi ingsu chingnan ke keseklo. Avur akrem kiplung. Avur akrem kiplung lake arong pen la ani dochot pensi rong phung kirchekpo, anke pu plungponbom dambom, plungponbom dambompo, anke hu rongling, lakhap ta pakloponbompo. Ansi la jongsi lakhap kepaklo jongsi kopine kipinthi dochot kememe asang thek do pulote mo latum ke ako jongjung pu ason ajo ase chakli thunang. Lapusonpo, mepe anke ho rongling thon sopol adontin ta chingnan sek-etlo lapen ke sobai khap paklo tang-etlo pulote rongphu kangkir rongling kangkir pupo, ro hapu rongling nat ingkir chekpo, hadaksi arkli ta arkli phitpo, hadaksi adan adi pipo, volo vosar seta hadaksi arklipo. Oite ajo Rongker abangke lapuson henlo. Chongkong Rongker abang hala sonpi sonbon nibot karon, pente mo pen apu alangli Phangcho sangho kipu ason thakthaksi, arnam pharo mai tangho puponji. Ladak ke langhe doji, rong anglong doji, pi sonbon doji, sonpi sonbon pu lahai hui ke teke ingnar ase. Hako ilitum inglong poidhe kedo ahut pulo tangte la Rongker rong-op arni pulo tangte so-arlo atum sita longlingpum arki pado longle la arni tharlon isi pulo tangte. Pente akurusar atum pu abangke kaita aning kecho kejun kaita jek nang-olo. Kurusar atum ke aning kan kangthim pen amalo. Akai pen ta latum ke jek nangpo. Jongsi kejek nang ke phelangrot longle, sarnungdip longle, phamtot longle. Oite lapuson lo jongsi la phamtot det, phelangrot det, sarnungdip det. O lason kopine kejek nangji asonsi kelet kephet do, kecho kejun kelet kephet do pulo tangte hala akachekrak atum teke ingnar atum ta agom nangchibipo. Labangso ateke ingnar halabangso ahut aphrang ke julumpik. Amatsi lasi la Chongkong Rongker puke sonpi sonbon ta karkli-i lake teke ingnar asil. Rong rup atum la mekar mithur kadokave choklem chodam atum an abangke choki chokam seta joike joivo. chevan dopo, phere nangji ason ta avelo, pente hala teke ingnar sita, atam along mat sita, nang inglong pharo, ne inglong pharo, nang inglong isi, ne inglong isi. Apotsi nang la teke tame, ingklar tame, lithe tame, kengthe tame, netum choklem along, chodam along puke nangtum nangdodun longle, nangtum inglong pharo dam, akhelo damnoi, arlok pharo akhelo damnoi, netum choklemji, chodamji netum jo. Vorek kangjar benthot, vohar kangjar benthot, anisi inglong suri, anisi inglong pharo, netum chokiji, chokamji, choklemji, chodamji. Lasonsi patam ponpo, anke hala teke ingnar ta la Rongker rom-op jongsi mesen pulo tangte laso aningkan pu abangke halatum agom ta avelo. Madu sita hu akhat amang ha anglong kaprek, arlok kaprek lasonsi latum dopo. Labang ke la sonpi sonbon ke-en pon, Chongkong Rongker angdenglo. Ladetsi mo pen ajo Rongker, ajo Rongker ke ilitum chethan-etlo. Chethan-etlo. Laso pen aphi a-Rongker thulang lake Vophong Rongker. Vophong Rongker. Vophong Rongker pu abangke lake nanma Vophong asar kedo arong. Kalang, kalang. Alangtum la ko-an ma ahima kedo, pudam ta boundary kedo, isi hala angka, ansi chirung chirekpo. Isi alongri pu isi alongri. Vophong asar alongri angkang isi atum ansi chirung chirek. Ansi latum anut, arong tin ta kopi athan si nangcheklemdunji ma haladak klemdun longlo. Te la aput ari sita pidun longlo. Anke pini ason jongsi la Vophong Rongker athok kipi ajir kipi, athok pi-et ajir pi-et pulo tangte, penap pu ason abangke ako lukhi kekur pu ako la khi kehang, nome kehang. Labangsi dothuphitpo, halaso alukhi kehang, chili kehanglo lake. Oh, la. Chili ar-e kehang. Ajat achili sita latum hangpo. Laso achili abangke adon tin ta asap sap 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 imu muni vet sita cheron kreipo. La ningkan esek katiki. Ningkan kopi ma sek katiki laso hadak achili pangvoidunpo. Oi, la, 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 la. Mepik mane alam chili lo. Kemodona, oi, ar-e kemodona, laso aphansi haladak kekur kehang. Kalang. Arnam arni along pen nangkipi achili ladaksi pangvoidunpo, lasi kenong kesim kecheng ta hala pensi ako choklem-i chodam-ipo. Kalang. Hala ke Vophong Rongker lo. Ako Vophong Rongker det aphi Dengja Rongker. Dengja Rongker pu abangke Dengja aro do. Ilitum kadokave atum ke kerdun un-e. Kalang. Pente halatum ke la moja si. Halatum ke la angtar kopine kachingkhan pulo tangte kopine angthek doji. Halatum jongsi la Dengja avo jongsi bang chevanbon. Oi. Pulo tangte lake angmi phirso pu pulo. Kalang, kalang. Labangso bongchin bongkrok arnam pupo. Bongchin bongkrok arnam pudetlo te halaso Dengja avo kevang ke la tam akasu pensi an pidunpo, an nangchohangji. Hala jongsi la pidundet pulo tangte, halaso Dengja avo ke nahok ta dam thekthelo. La tebok terei, kopine isi pudamlo nang la kilometer isi pen abhere ke latum chetrek un-elo. Anke latum ningkan isek, halatum abangke ningkan kep pen asonsi arkli ta arkliji. Aningkanvang lapu ke kali. Aningkanvang kali. Lapen ke la aningkanvang abangke latum ke han kimi kecho pu do. Han kimi kecho pu la Dengja atum bang han kimi kecho pulote ladak ako kopine chirung chirek asap sap bang po isi cheparjupo, cheparju pruipo, kopine sorkari gaonbura, rong gaonbura erong pen inut banghini. Lason cheparju thupo, han kimi kecho halatum kopine bongkrok arnam pen cheputhupo, han kimi kecho labangso asai thikpo, kadokave chetongpo, la arnam amen ke-en pensi ansi han kimi kecho pachunpo. Lasi son throk kechok dam abangke lahelo. Aphrangsi abangke Havar Rongker lo. Havar Rongker, Havar Rongker det pen Than Rongker, Than Rongker det pen Chongkong Rongker, Chongkong Rongker det pen Ajo Rongker. Ajo Rongker. Ajo Rongker det pulote Vophong Rongker. Vophong Rongker. Vophong Rongker det te Dengja Rongker. Rongker. Ke Rongker. Son throk kepapleng idam ili cho-arkli chophijo atum ke lahelo. Mepik alam lo nangli kethan pon. Lasi pini nangli kethan alam sitame rat atum ta chinipo pusi itum kroi ponlonang. Tangte ilitum chethan damthu sinang, ilitum penang arong atum ke lason kachepatin ta do, la chirung chirek punoi. Laso along tangka maha pen badet him phe-e lapuson ta kerung do do. Tangte kurusar, him phe-e chirung redet, pidun redet pulote la kopine akasiksak lapuson doji ma? Oh, labangso alam abang. nangli nangkarju mesen-lo. Lasi labangso alam aphuthak abangke lalo. Halaso kipidundedet pu abangke lake kasiksak dam aphan abangke kethe dam-o kali setame hala atam aje penle ilitum karkli kephejo ahut hala kethok kejir ahut jongsi. Oi. Ilitum atam pen langdam pute lake hala kipidunde atum abangsi alangtum abangsi pine, kasiksak ason dokokpo. Oh. Athema Arnam atum aphan abangke ilitum ko-an ma, kepalon kepali lapen Kalang. te kethok kejir. Kalang. Lasi haladak Arnam abangke nangchini-et mati, nangtheklong-et mati. Lasi laso kepatam thot ta lason lo mati mohet. Neli phrang jongpu Ingleng sangho kehai ta alangli than-iklo, atam thot seta, jo sangkrot along an, sang-i along an, lasi patam nangji, tangka along an, maha along an ke jo nangso isi, nangsu isi. Oi. Lasi jo rai mesen, ko mesen nangji, chari chalom mesen nangji, choklem chodam tame lahai, phun me-et nangji, lahai aphansi ilitum ke atam kepatam damji. Lasi laso jongsi pidundedet pulo tangte hala kipidunde atum aphan ke ledamdedetpo. Ledamdedetpo. Jo, lasi hoklo nangli halatum kethan. Ilitum Karbi atum aron atang karkli phejo along ke, lason helo. Lasi kipidundedet ta chokdetpo. Sitame alangtum pidundedetlo pulo tangte alanglitum amen ba alanglitum apharman ke Arnam along. Arnam along abangke ledamdedetlo. Ledamdedet. Hala ke aso asu kalidet asonpo. Kalang, lasi kalang. Hala kepatam ahut thot asonsi putangdetlo mati. Kalang. Sangkrot along an, sang-i along an, asonsi pupo, lasi lalo. Lasi Rongker aphuthak ke la son throk pulo, lasi ako laso pen son throk pen ako pu, pine aso asap sap sup sup lahai ke, dolang he. Do tahai mene. Oh, do tahai mene sitame kali la abangke, lake dolo. Sitame la son throk abangke ke ilitum lake along kenangsotlo. Non akenangsot, oh, lapen kenangsot keklem lo. Bom vang bom. Oh, keklem bom vang bom non. Kesuli bom vanglo. Kalanglo, choro lasi piklo. Hala. Mo pen pubom avur akrem pusitame, ba halahai ase ta dolo. Lapen ta ako adunthu, ithe alam, pine kona mona pen pusitame, pine Oi. japet jahoi. Oi. Ba chibhong chingchek charvo lahai ron mai do pulo tangte, pulo asot abangke, ako chingvai thulipo, te halahai aron amai, lahai alam aki laso pangsam aphan abangke, ako lata isi, chingvai thulipo lata, Rongker ason thakthaklo lata. Kalang. Lasi halahai ke pu aso hisap ason lo he. Seta hala ke than do-an abangsi halahai ke ponpo. Than Kalang. Thing mucho cho asonsi hala abangke klempo. Kalang. Hala abangke. Tangte akehai nangliphan nang-arjuthulang. Ilitum mo pen chethan damlo son throk. Son throk angbong pen hala ajahak abangke itum arong tin lapen ahavar tin ke keklem me lapu ta kali. Keklem me a-Rongker abang kopipilo nangli rat aphan than pachini ma? Oh, pachini nang rat aphan ta. Si labangso arong tin kachiklem me athan abangke mate a-Rongker abangke lahelo. Han Rongker lo, Pirda Rongker ta pulo, Chongkong Rongker ta pulo, lahelo la arong tin kachiklem me abangke. Ai. Lahai abangke. Lahai abangke. Oh, lake kaiketa kachiklem ver klem me. Rongker lo la abangke. Ai. Mepiklo. Tangte ko chethan damthu sinang, ilitum la Rongker pulo tangte vomut vokan me-et aphi pulo tangte kecho angdeng ta isi abisar do. Lasi laso along kechengsi ilitum chethan dam sinang. Kecho kejun along ajahak adim abangke sorloso atum dun longle, lapuson kepathik do lapen. Kalang. Ajahak adim abangke sorlo pen, angton chorapet lapuson tang do. Tangte laso aphuthak nangli ahin pen pisi pudamji? Neli ahin pen kepudam alamthe abangke lalo. Ta bang rat atum koson tong matha ne ta neli ahin pen kematha dam ba kejong dam. Ma tangte akesar ahut pen keklem kedam ateng pulo tangte. Sopinso pen so-arlo ke Rongker ke chorapet ke lake aron si kali. Athema Rongker rong-op pulo tangte lake hem le karkli kali. Lake ho dorbar si arkli dampo, isi Rongker adim adovan Kalang. Thikverlo hadak si arkli dampo. Haladak ke so-arlo atum ke dun longle. Lapusi so-arlo atum pen ke kecho ta cheprek nangkoklo. Lapen so-arlo atum kecho me a-ok an abangke haladak pen nangthak. Oh. Bu-et bat-et lo tangte hadak pen kecho me ok an, hem kevan me an a-ok abangke, ahan abangke kurusar atum thakvetpo. Lasi thakvet aphisi hem nangthonpo. Hadak bu-et bat-et aphisi. Eta haladak dorbar along ke lake chorapet ke longle so-arlo Longle. Pen ke. Lasi laso alam abangke radio karju rat atum ta chinipo pusi kroilonang. Oh, tangte kalang. Adunthu puthot kurusar alangliphan si arjuthupo. Laso Rongker arni karkli tang-et et aphi, manpeng kachipi nangji, vophu rong, arurang kachipi lapuson ta dodo di. Lapuson pulo tangte ilitum langdam pulo ta bisar tin alongsi ilitum manpeng kachipi kaprek kaprek do. Kalang. Ker arni pulote ilitum komat mat aphansi ilitum manpeng kachipi nangpo akhai. Oh, labangso manpeng kachipi nangji, nangli nang-arjulo, mepiklo, lasi ahavar pen ahavar. Kalang. Pente alongri pen alongri lapuson do. Chinthong Ronghang kapathe labangso alongri ajo pu-an abangke, hala abangke la vo kachirung pu seta edon ejon, sangtum isi, sangprot sang-e, laso kachirung do. Lasi halabangso Rongker arni, Rong-op arni, Rongker pirda arni pulote ningkan isek pen ke man peng kelong ke sar pen therap, lar pen therap. Lasi amekar atum anta vo chepon krei po, lasi halabangso ahut ke vophu vorurang aman longdunpo. La edon pen vo chevan pu atum anke aphai en-etji. Laso aphai ke-en pen la vo kepon atum atum anke vophu vorurang longpo. Lapen ke alongri pen alongri kopine habe pinpo kepathe mate lapu Diphu Lumji Lumjong aron anat karkli pu lapu anat det abangke la amung avo. Jon ko-an mase karkli along ke-enji, halaso ansi vophu vorurang atum ke la kurusar kulaksar pente kopine rong asar, kopine la rong chedai mate la habe pinpo atum jongsi chetongdun puta halatum ansi longchok. Ta la Chinthong Ronghang kepathe ajo pente chirung chirek kedo adon tin ta vo jon pu kachepon atum an abangke lake halabangso arni abangke man peng la mekar mithur seta halaso arni abangke la ningkan isi pen isek abangke sar pen theraplo man peng abangke. Mepik alamlo. Neli elong longni adim kethekdun long lapu do. Hala klengdun klengsarpo atum ta lason klengsarpo aman ave ma pu lason kipudundun do do, lasi la Rongker arni la klengdun klengsarpo laphan ta pine aman kepathik lapuson do ma ke? Ahoklo, klengdun klengsarpo halabangso ahut ke klengdun klengsarpo aman doji. Lake klengdun klengsarpo mo pen ilitum chethan bengbeng asonlo, la tarsing pu pachongpan lok doji. Oi, oi, oi. Ladak van kele kedeng. Lake klengdun klengsarpo atum avan lo lake. Halaso aklengsar, klengdun klengsarpo atum aphan kipi avophu vorurang vokengbong longji. Laso ke haladaksi bak dam paphrangpo. Laso kapachongpan lok. Oh. Laso avan alongsi. Ladaksi bak dam paphrangpo. Latum aphan ke hadaksi bak dampo, hadaksi aman peng pipo. Aman pipo. Anke latum la rat atum kecho hur ahut abangke latum ke kiru kethai kili kebak lodeng langchor lasonsi klemdunpo, mo la ratpi, urpi, arpi, kurusar, kulaksar, mate mekar mithur kebi kethi klimang phar ladak kecho kejun atum chotanglo juntanglo pulotangte latum halaso avanpi along la ke-igun-e ahan a-an seta halatum ihi a bivet pensi laso apangsomdunji ladak. Halatum la kechome akangthir anke halatum chopo, la vophu vokengbong vorurang haihai ke halatum chopo, la anbo, la ke-igun-e a-anbo anke dak pangsom dam. Labangso kapangsom abui ko-an ma kethe. La-an abangke penang ilitum kadokave rat det nanglangno. Itum penang kheti bati choki chokam choklem chodam lokhi lome itum. La-an a-an abui kethe lasonsi itum la sokbui pusitame lokhi lome itum la-an longji pupo. La halatum la kurusar atum aphan, sarmarpo atum aphan nanghangpo, latum ta langdunpo. Lasi labangso halatum akangthir kechome alangtum avan ta dung arai latum pu chekomjai si choji. Ladaksi kopine lang kecheparbe ason arve kejang ason ta latum pinchongji. Lang karsi lapu do. Lang karsi. Arve lake apharman. Arve, arve doji, ar-e doji, khit itum choklem chodam, itum sok sang along ta arve ar-e doji. Tangte laso arve kepajang along, laso alang kechordun ahut, ajahak atum ke ha kopine hanlang ahin apot vardun dut, titi chordun dut ta ho. Lapen ajahak atum ke ha ri charsam alangsi ha arsidun plak titi, lasi laso along abang koson akeme akeheno nangli thanji ma? To, laso abangke klemdundedet si keme. Kalang. Hala alang ari kecharsam alang abang ke lake suwa asonsi dokoklo. Kalang. Lasi komane kechinine kabujije kopine kachelem. O lason pen ajoine si halahai ke arsidundet titi. Arsidundet. Sita labang la hanlang kopine ne abang ta lake arsidundet si kenangpo. Labangke nanglitum ahin pen abangke lapuson abangke keklemdun abangke heno. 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 Klemkledet. Lang kangthir. Oh, halasi arsi nangpo. Hako ke langpong doji ma langthe pensi langsokji. Halaso alang kangthir si ladak arsidunji. Kalang. Karsi ta inutvet aphan le karsi vong na pu kali. Kadokave aphan angsong si arsi por angsong si nangpaklo po arve paklo po amu ason kalang. Thot. Oite, lapuson lo yo. Pini ilitum kachingki kachethan alam pen klemklelo pusi ilitum kroipon lonang. Ahok. Tangte itum chethan damthu sinang. Dak jongsi itum cho-et jun-et pen pulote kopine asai angdeng lapuson dolang ma? Asai angdeng ladak cho-et jun-et lo. Pulote asai angdeng ke avelo sita ilitum ladak kethok kejir arnam pharo, arni pharo, than pharo, thili pharo si ilitum so arni ke athok kipi, ajir kipi, kardom kardi, bilo kipi, aput ari, volo, vopi lason kipi apotsi, chotang-et, juntang-et, arbung chedampo, arphe chedampo pulo tangte, ilitum arnam aphan chepadip kang nangji. Chepadip kang nangji. Ai chen kang nangpo. Ai chen kang nangpo. Ardom kang nangpo. Jo netum ta athok nangpi-etlo, ajir nangpi-etlo, ningkan le phak, ningkan le chor ke. Jo choklem me aphan, chodam me aphan, choki me, chokam me aphan ke netum athok nangpilo, ajir nangpilo, aput nangpilo, ari nangpilo. Volo nangpilo, vosar nangpilo. Aput melo, ari melo, vomut longlo, vokan longlo. Apotsi netum ta kuru atum, kolak atum, ma netum jo, rat det sar lar kadokave Chinthong Ronghang seta netum arbung chedampo, arphe chedampo. Nangtum ta kedo adim, kethak adim atum ta nanghem chedamnoi, nangrit chedamnoi, thak adim chedamnoi. Oi. Pupo, ladak ardom kangpo, chepadi kangpo. Chepadipo. Hala sakhi hudi ke netum sakhi nangrim pupo, abong asakhi abangke chevanpo. La-an abangke haladak si chepadi kangpo, halatum ta kechedamlo, ilitum ta pu kechevanglo. Kachekakrap. Kachekak. Mepiklo nanglitum Rongker aputhak keklem kedam pen chenglok. Keme keheno laso aputhak tame itum chingki ponlonglo, lasi itum kachingki ateng pen rat atum tame chinipo pusi itum ningthe ponlonang. Tangte ilitum apor alam ta dokok apot nanglitum aphan choro parpiklo. Lasi nanglitum keklem kedam along tame ansose ethak arnam atum le nangpelang unthubom nang, mephun me-et pen. Lasi ilitum kachingki ajai mek ke pini lapu-an le ington ponkok nang. Kardom. Kardom. Kardom.